Өтө сайыңа сырданан сахавыт сирин жоно сергете. Турун ухуктун сергексиин бигин кыттап бирге болун. Сахана национальный кадрейтнер компания самый эрде тахсар саңа күн берите үлетин сагалыр, саңа үле үрәк неделете сагаламытнан бука бары көрәчләр бин үрәк атә хугуннарабын. Эгинен бу неделе устата бирге бола 50 минутачы Пелагея Буртахова. Санатабын бүгүн 5 ыйын 18 күне неделе бит күне бенеделник онынча үлеләчләр билген эрде тураннар да ити чәйдер нигәлер болохтахтар саңа күне холба кутугар яха бука баргытыгар мактана бунотон үгүз жон бесыйгар сынялаңга барар сынына жаачыларга үлагыт туунан токкуй дааман сайыңытын тухалаактык үчүгейдик атаарың диен бука баргытын ыңырабын бүгүн аандойдуга кураны утары оксуор күнүхү ону теңе аандойдуга мотоциклист күнө аны туранытты бүгүнгү кураны утары оксуор күнгө бүгүнгү күнгө жукускай кораппытыгар 30 градуска итиер денетеллер бу тэхэ жиңнаагай кыржыгы ону билген бийги бет сатары кеминен билех бит каллан турга эхеханан. Саха сирин күнү жылы кетен көрөр кийин хитиндеринен. Бүгүн хасыр далта шааска кийин улустарга 11-19 күнү сүрбөтүө сүрбагыс градусылас. Ириниңер улустарга сетте сүрбө 1 күнү сүрбалта сүрбагыс градус. Соор улустарга сарсыр далта шааска 9-11 күнү 10 сүрбө. Билүү беле улустарыгар хасырды түгер 14-17 күнү сүрбө 5 сүрбө 7 градуска тиетиер. Өлүөн алынтардыытынан 13-15 күнү сүрбө 6 градусылас. Арага улустарга 14-16 күнү сүрбө 5 сүрбө 7. Калыман дигер улустарыгар 12 сүрбө 3 градусылас күнү 10-30 градуска тиетиега. Жаңыга хасыр далта шааска 13-17 күнү 14 сүрбө 4 градус. Фотоголар галустарга 7-12 күнүс 5-19 градусылас. Чукускай корыппытыгар хасыр далта шааска 16 градусылас. Салгын баттаганы 700 мм теңнеспит. Күнүс тата корыппытыгар фотоголар гаттан сөкүндага 5-10 метр түрген нақты аллах, сөңүйді суық, күнүхүн сүрбағыз 30 градуска тие итиега. Ити курдук каханга тагыр да бүгүн корпутугар ити күн болар эбит. Анан же эги күнтен харыстанар хелапелер гетин кетер гетин. Олох ден умнуман онна бүгүнгү сайынгылы күнө хека. Олос интерехине дик сити хилахтык тухалахтык астын ден багана бун тирер дебин. Манна хасырдата нахаш ой кохоны буттар кега кылбыт кепсен кегер. Күх ногой мутукча көгөрө челгиер. Керечен сибекке күн жеке тардыгар. Көрөгө чыйчак көрүлүү көчүер. Кере күн үмүтүнөн ден Никифорова Анна үйхэ билүүттен хомустактан хуруябын дене гардетен ыйтар. Ити курдуга гардэлерге тен хэги ыйтын, ону теңе күндү биги көрөтчүлөр бидже, өрдөр кетеспит сайыммыт тиен келен үрүн тунак ыхыктар бут сагаланылар. Кимне акара ханныгар улустарга, нехилектерге, болбуп болуктактар намну хорохторга же болары, бөрөбүлөргө болары тураллара болу. Ону теңе улахан ыхыктар эме бигини күйтеллер намулуугар, аммага, онотон арас улустарга же бу эги ыхыкыт кахан боларын ыхыкыт каннык дойдуга кахан боларын эги манна сурыйан ыхыкытын сеп болар отчутугар эги бир да жулактар гет мана кораттан жаннар биле хаджактарын сеп багар тие да хаджактара ону тең атон ыхыкка төһө белеңети сахалы таңаскытын тиктер дигит то ден атан эгиттен итабын илжиттер гитин агыс 914 219 сүрбекке 612 немерге ыдар гытын кетехе долгуя күйтэ халабын билигин салгы республике сүрүн сонуна эхехана. Бир делектер битигер мактанабыт соноңму төрүү үтүө болдун. Салгыбырын хебет аандойдуга жакталарга сүз характаг добакка бастыр хин тёрдон төрдүс чемпионат жукускай коракка ыдылла турар. Манна Америка, Африка, Азия, Нидерландия бастың спортсмендери келен кытта жаллар. Олар быстырыгар аандойду иккете гүлляк чемпион ката Наталья Садовская бар. Кини саха сиригер кахыз дарыда болар. Онто бигер гыттар быт Наталья Шестакова, Матриона Наговицына Европа атыттан кытталлар. Саха сириттен 12 гроссмейстер үнен сайдан тақсыбыта. Күрәкті хикемегер 5 гроссмейстер сүрбе мастары кандидаттары кытты тенгенен ойнан көрдірділер.
чемпионат Өрөгөй спорт комплексигер ытылла турар. Бый сүрбе хүскүнигер кере болу. Онон баран көрүң, сылджың, ылжыттан сәңәрің ден. Бұқа бары бирді дулақтар бұдын ыңыра бұд. Матрена Гвисаджа қайын әренебін, оны Натали Шестокова дағаны, оны беге кішіне нақауыт дағаны, қайда бағыры жоғын ақтығы оңырғы қақтақтар. Наталия Шестокова беғаға атасы құшықты оңырғығар, білден тұрын сүрдіақтың ағанна атығына мән көйір болғынылаға ата, қарста дағаны тәңнер болғынылаға ямына бары, оны кіні көйігі тұрды атаны те, отын көттіран көпістеп жаңын. Наташа жиннақ бұдық туын көддірді. Көйгі жұлғылағын, оны бітеккіл оңнан тұран баран, жәте не құмантылақты көттірді. Оғын мән, отын бұл 15 тұр болуға. Оны өші дағаны негер бар, оны мен кенені Наташа мен үшеді оңнан демен атын тұрдырға көлді жаңы бін. Әте қын ады бұл бүгін сасын болар тұрды сүрді әрігілік болуқтыра, тоғы дәкі бұл самый күшті ақты бейбелін күтті оңылар. Ордық жолан бұл саға арасия спортсмендіра, оны кімі шөйді көндір бүті олақаны білдерер. Оны жәкінді саға сірен думаты тапта ашылыра кәлін, саға сіргер болу тұрар олған бір айныққа, думаққа, кәлінгі бұл аңды үді бастың думатшыстырын көрің, күргіттір бітігер өлжиығын. Қанна болу тұрар едем бағар бігі көрәтшілер бітін тірігергәуіт болу құтын сөп, Триумф спортивны комплекске әйгі күнақсын барын көре құтын сөп болар. Илжіттер кәлбіттері ағабын бір дойдулақтар бұна аспыты ғығынан оны скол үбілейін әне тетік сіне кәғарделі ебін аллара қалыматтан Николай ұтар, ұсылдан оспоқ нәйілегер, ғейі бағалыста ағаны хетіндері рәден ұйталар. Үті ғасырдыңнан сақам сиренлоқты оқтору мен өліғіме ұлғын қоротуғар сайылы тейбіт түріп біттірбін Марфа Фанасиевна Алексей Владимирович Сургутскайдарғы оны қырачан сібек кебер нүргияны бар ұлақан привет ұйтавын. Жақшы білеген маңнық кеміне үгіз жон оғыларуын әбәлі ғағатығар нәйілекке тұғы ұпып болуқтақтар онына жа ғамай күйіққа көтчуен, үрін асыделейгер жа үйері көті хаджар болуқтақтар оның маңнық үті ғынелаңы ғасырда еңлерінен үйері көті ұқты бұд әбәлір әлір әлбәқ болуқтақыт бүгінгі күнгі тәйені тұғалақ болуын. Білеген жон сірге опусқа ұлан тұйыған әлекке ұларба көсі соғыру әмей көтелілер. Араз дойдыларынан ғынені көтәрі қанаттарын құрды ғаддыр жон әлбәқ болуқтақтар. Маныға Европаға әңер барар жон шынген визен ұттыру тұғынан үнтірі хіргер болуқтақыт. Қайда қанна, қайда бұғылақты көң ұттыру бұты дейір болақытна сейлі еге Карина Семенова сюжеттіттен білеқіт. Шынгенскай виза сүрбел таразды үздігі көңілтілігі ерге қығы берер сүрін документ болар. Манна, Великобританияттың ұрады сүрінден Европа үгіз дойдулара кері сылчалар. Шынген визетінің ұттыры дені бігет Москубаға, Санкт-Петербургара болбаққа манна жакускайға мен ұттыру қысып. Манның әттаққа хим бір, тоғыды таққа қолы бұра. Бұ жакускайға оларының ұттырын болғаны ән ариел бағыт өлігін денсі. Қолы бұра бігі манның ұттырыр бұтығар 16-ын чын тілайпет, онтын премьеріне 16-ын чын күрдік, онтын Москва. Ағасылжын қолыбыра мен түйеттіғін және тілі әбітім ұғаттырар бар. Оны ұтын бұл қолыбыра ән келі бара көті әхінің егін болыға де. Оның ән басықындыңын ұғаттырар болыққын әтті маңын жүк үскөйгі ұғаттырар мен сына бар арыз барыстақ болар. Тоғыды тақашын кен ұғаттырарғар ән 5 сыл хегер бұтар бағын суолын биометриеден аттынар оны тұттыраған. Хәп олынны қолыбыра визовай центрға тейдіңіне бір күнге Москва-та, Нөбітер Санкт-Петербургтан кәлінлері тарбағын солын биометрияны өңе ұлалар. Үліғет кейхан ады болар паспорт, загран паспорт, хартысқа, үлілерін тұғынан қамнас кәмейін. Опысы кенеттен ұратылы ба деміз қоғынна справкалар оны картаға бір күнгегер 7-15 евролағы ден тоғылыр справка документ әмен ады болар. Салғы страховка бігәт еддінер пұн үсігінен тарбақ солын тұттары биометрия. Хәтті әгін үс сәтті үтін бір үләне делетігерден онтын да әлбәқ болуын сәп, оны кімге қайдақты бәрінен әрден аңы қойытты беріқтерін сәп. Онтын бұл Москваға ғырттақ бұтына бігігі меңқа үс күннен бердіттірі. Қанық дойдығы виза ұлбыққынан ол сірге қаянда оғын кем сылжы қанады. Холобор бейіне делаға французскай визанан үз дойдығы сылжыр бұланнақ болақытына Францияға қаянда үз түйіннақ күн сылжықта қыт.
репортаж курдук тиган. Это мен бе мен тиган ибин холобра. Путешествуй дур, айнылларын хөбүлүр жан. Эми холобра паспорттарга эл бахбагай виза, бече тигин бар болганы, бучакчы бу кихе холобра тохтур айныра биттен холобра эйха 2 5 жыл деген берен кахтарын сеп. Эми холобра стаж курдук агылды. Эскетин Москвадан арбола катына Жакускайттан виза оңорор кинге эриен суритары катын очратты катын сеп. Документтар бетин туттар бу кеткенне 2 3 эбетер неделенен визагат белеме бетер белеме сохтен билерелер. Карина Семенова, Арсен Степанов, саңа күн. Шахаран, чаще даганы те, филевой башняларын көрбүк кихиварени. Он ого хаджам букавар даганы те, Дисней мультиктарын көрүнгүт, Диснейленге барар баганага теми бар болухта. Онан же бу Европада идуларнан көтөр барар хаджар жонга хиеха. Ити курдук эттик сүбени берди. Онтан бихи манна башня бут даганы бу телевидение бут башня даганы олус тенин шугей ки хэтти түгер хандарын көстөр. Онан олус тартан нехилектертен келлакат нехиги бу башня тахагар хатскага түйөкөтүн сүйөт. Манна олус Әлбәғі әлдіттер кәлелер гейі дұрауы. Мен ұғығы олығы біләбәппін. Наға әлбәқ кейі бұл да бұл. Баран дәлбі бұлы сен барымын кәлебін дейбіт. Кім ден аттағы, аял ден аттағы бігі көрі өтші біт ұйтар. Дұрауыларын мен ұғықтары олығын ден сөбілуібін, хасырдаттан ұрастана бұн ден ұппыт, мария ден аттағы бігі көрі өтші біт. Өссі манна бір үлдіті ағым, Үтүү хасырданан сахам сирин олохтоохторо эне акпутымди Константинова Светлананы Кенкевнаны намылуугар олорор күндө аңаспыт алтын аскын толбуккунан агар делейбит усалдантан аймактарын ыталлар. Салгы бары нехебит оттон Джон Серге ат сүрдүүдүн олугун ден сеңээрин көрөр. Бесин 12 Россия күнүн белетир жоро күнү. Жукускай Коракка республика Илдар ханын бирихигер рейтингавай ат сүрдүүтө болан аспытын оттон эхеги. Бука бара билен олор болуктаакыт. Маны теңе терехи нийтинен аан бастыгытын республикатагы Малтаны Кубагын сүрдүүтө ытылынна. Бесин 12 Россия күнүн белети жоро күнгө Жакусай Коракка республика Илдар ханын бирихигер рейтингавай ат сүрдүүтө болгон аста. Маны теңе терехинин ийтинен аан бастыгытын республикадагы Малтаны Кубагын сүрдүүтө ыдымынна. Жон балай дел бакалла жана жаканада ат сүрдүүтөн үтүү терехин атып болотур. Онтон бу трофейни биге сылатыгы тартып анда. Мактан эмече. Бу күрөхөйнү бийтин кете партнер болгон Олохтовой партнер Дарбетер. Ну, НХЗ, производственная группа. Она Федерация конного спорта республики. Ацюдюти Сахасенгене Федерации ТР. Дэйв Улуспутгене. Ацюдюти Федерации ТР. Он на юг тюмень депутат ТР. Оба Иран Бастан. Кудутов Руслан Еремеевичка. Он Дэйв депутат Дарбетер. Семенов Дмитрий Александровичка. Семенов Аркадий Анатольевичка. Мамедов Ариз Забидочка. У нас Слепцов Иван Иванович. Барык Тенра. Маны Улахан Кюрехтейни Тереди. Күрех призовой фонда 2 миллион сауко байкеринге. Түрін меценат нөмігітіға ұнқызы ғруп бөлік. Білерін көрдің бұған баңыз қорды өрі тұтар өйір үйден республика тағында спортивлі тәрәйіндерек тегін біз баққа ұйтар. Бұл тәрәйінің үйпіпіттен басынан тұран ат спортын өйәрі сақа әрінгенін. Екейінен бұланың бұл бәуі дөйдігінің қаңыласын ұлғын бастықы бұл құлықан тәрәйінің құрықты хиті болар. Бірден ол фондақ. Тәрәйінің жүйін бағы. Қаңылыс ұлығығар бұғыланы спонсордырға мақтабуды тәдебіт бұманны ұлыған көріқтәйіңі спонсордан өтәден бұғырдақ түбікті. Көріқтәйетшілер опсайы ағыз түймәуге керістілер, ол егер ағыздан бейі призовой өнтен үйер ейтінді бай. Көріқтәйі түмігінен 10 чауқай көтірілі ақыттачы туймады ұйығар Илдархан бірігер керсияға. Түгінші 200 метр қаңылыс ұлығындағы Гаврил Алексеев 300 бейін түгінші, түгінші 200 метрға үлтімен народы депутаты Руслан Федотов 300 түгінші, түгінші 600 метрға Атфюрдетін спордың федерацияты 100 түгінші Сауковайда сертификат тұрылды. Мәнтенге түгінші 200 метрға қаңылыс ұлығын үлтімен народы депутаттыра 21 істерін анаты бар. Онтан мемлекеттегі ұнқызы ғруп бөлік оңырын тағары кампания 2 түгінші 400 метрға 1 миллион Сауковай тұрылды. Малтаны Кубагар 2-400 метраға барта алтта бұғы ат сүрді. Тыңағына шауқай сүрді мүгінен финишка аң маңнайгынан чұрапчы бұғын бұғы ата ан кенді кәлі. Малтаны Кубагар 2-400 метраға барта алтта бұғы ат сүрді.
Terehine strada çavuka soğustaran komağı yaratı kergette. An mağnaygıtın ıtıvot Maltanı Kubaga, John Sergi Kengsen'e aritin ıvan kenağasketin saydar çeşirir, ütüyü geske kubu uyar kerekeskinle. İti kurduk ketehilek saman sayımıt gelen kün aksın Jokuskoy korupıtıgar ara sulakhan terehinler bola turallarının Toğpar Respublika Patalıqtağıtların bu kabargetine hegeni Jokuskoy korupıtıgar hınyana küledi kalır getigar ngarabıt. Onu tenge tuymada bu tığığa bu besiyin tümüktür günlerigar sürbe toksuz otutuz çıhılarigar boluqtağıtlar. Bugün bihigi oluz intrihine yılcıtlarda olurabıt. Ol kurduk Rasil Khazbantan bihigi yılcıtı kalliler. Rasil Khazbant Jokuskoy dağı filialın direktora Василий Тимофеев биха келен олорор он теңер Расил Хазбан аты ерген салатын салаячыта Евдокия Мигалкина үтү асырдына. Үтү асырдына. Дети курду отта биха ыык бу тагаланна бүгүн кепсетер тема бу ыык тем болортон эги ыык кыбарагат та. Барабыт. Обязательно. Ыыктан аттан хама хеңерен көрөр гүттүгүй. Орок жон ыык кыбараларга кырдыгын оңюларына көрө бараллар эбит. Атын опсайдан эти открыть эте шөй булачык. Дыгын оңюда да мечүгө обязательно баран көрөбит. Сахалы таңас кайтаган. Кетен. Аха. Себатан олус бүгүн интерехине бихи теманы тария бут ол курдук же пенсионный картага же олус улар ийлер киреллер бит интерехине улар ийлер бут устарынан баалыста кепсерги болор. Анта бу буйга Росил Хозбанк опсайнан пенсионерлерге акция тоңур. Ана продукт кидде биха без комиссионное снятие со всех банкоматов тем бар. Ол Россия үрдүнөт. Бу Россельхозбанк пенсионный картлар ке именно бу ханлык бар банкоматка тиен комиссияда бу катчыстуун түсөп. Мүмкүн возможность кирди. Ото бу эхе анал ураты өсө пенсионный карталар баалар деген истибитим же бу туу уратлык карталары. Да бия ха пенсионерлер өсөнүн ахла бир пенсиялалар карточкалары гарантны. Халабыр бир генә хохлалдар, аны тәһәнә халабыр кешбек бар 5 бирһәң алла, халабыр аптека атылдырга кинәргә 5 бирһәң кинәргә бонусыннан кедер. Олан тойдырын уже то бия интернет магазины тиркәләнләр, олар аталар аны. Чөй бай аның маның товардыр балар, палаткалар, олы постер, дип бытовой техника, электроника, игнелек принцип. Пенсионная картаны бар басхан сталар, аны моментально халабыр бия пенсионер кедер, паспорт берер, паспортын кедер, пенсионное удостоверениен кедер, заявление хөрер. Сразу арен берерлер, ол реквизиттерин жем пенсионный фондго туттурар, она уже аныгыскыйтан бияха бу пенсионер уже клиент курдук агылдан кирен барар, она уже пенсиятын бийгиттен алан кирен. Ону же туу ушугайдагы холобур эхеге баңгытыр холобур, эте мен өйдөөппүнөн эхеге Расил Хазбаңынан кирдакка канык багарар банкоматтан устуу коюп болор, онна өсө туугара чепчетийлер, акциялар. Онна алты бирхенгылы холобур астатагар уже вклад курдук бирхен агылдыр. Онна хамы туга ден холобур биле вклад онна карта атнатына ден биле вклад которая мындык химбер ограничение лах болор. Же хазыр сумманы гохта, ханныгыр сурок устох та ханан тем пенсионный карта холор би хар дахтырна алты бирген годовый холор сылайы мен кабиллен хер ояй хатан хан тирхне вот любой сумма он на холор этикен картана туттунсе пенсионер антон ол астатагар уже бирген агыла турар Aha, onda ol pensiyonel kartta tekrar bayağı tuspa kantanlara kaççı kadar bolan no gün hepto. Gün sep. Onda prinsipi tuha ограничение yok. Тогу дерети карта бир любой карта вот тут тохтакан, кадам бан на пенсии тюх тах. Основное. Онда дополнительно качество хам на ханду урон хеп бутен сеп онна. Аны туран бихеха бу арадзияга да телевидинияга даган манны баннар келлектерінен ар хастақ жон кыхыратчылар. Бихеха кредит деген бербеттер хас астыргар дери берелдері еден. Эхе баңытыгар хайдағай? Ото Россельхоз баңа клиемутан ары атын заявка почти барыта тух пенсионерлерге беребит. Онна именно бу пенсионерлерге анан пенсионный кредит дегендер балдар. Именно бу пенсионерлерге анан сумма деген барыта тун улхан хогос оны бирганы кыйкаракай. Ыйылын турар да. Билеген антан бияха пенсионерлерге ден почетный возрастын акция болу турар. Тосы, тос бірхенна. Бу бесейін отут күнігірділі ол акция бет хайыр. Хэтті он бесірігірділі кредит беребет антан суммата 500 тұхынча. Антан холы бір ұро сирхоз бантан келенлер пенсионерлерін ұлар жанларға бия хэтті 105 тұхынча алы хэтті хылға беребет. Холы бір хэтті 105 тұхынчаны бия пенсионер бі кредит ылзаңаны хэтті хылға үйгі түлі бірі средим 12 тұхынча болар. Аны тұран жа сылақсын,
кергенге арас үрүлөр, быһылар, майгалар боллар. Кимере сыбайбата, кимере үбүлүдүр, кимере же кабилемнен таңастыктар арканар манна боллагана, колабур кредит катчы, кыра катчы, даганы улханда катчы болон ылларга эхе тугам таксиялар балларда. Тен бирен ал Петр Битерсиз кредиттерге вебсайтынан бирген түген турар. А холабыр мендек көрүн средний ставка бут где-то 9-10 бирген. Бу атут бесейин атут күнүгөрдө пенсионердерге акция бар, аны таһанын үлөн жерлерге ден акция бар, ипотека акция бар, холабыр билген эми ипотеканы холабыр сезон же кахап жандар бар таңга жаган ылдар көһөлдөр. Аны туран же бу Je temat agar kirere bolak bilgin, hana kaidak pahlaga hin, ehgi bilar bolak taqat. Bilgin ilarga hamay tagasta hakemda. Onna ehgi bangat nengi ilarga ja kaidaga brahan nara egin kaidaga. Ата опсене билген жерлерге хама-хама тоосто. Тоодит билген сезон же хаб, холабыр же арас бар, жон бара атылыр, аны тахана холабыр билген застройщиктер эми атыланырлар, жаңа холабыр тугунан. Акция уралдар. Акция уралдар билген. Опсен сахаһерегер именно бу холабыр Россиянын кырда сахаһерегер хама-хама спрос үрдүр же туга биреми табы хайым болур. Аны туран те пенсиялар жоңго киерге Нучалы тылынан эттахтарынан кейш өддік дөгіп, арас дөгіп, ор тұғыра юридическай тұқ бола, кейі қадыра өйден бұстыва бола атшы, онна ағыр бейгі күрдік жөн өйден бәппіт, онна тұғыр көмелі хағытта. Ата вот бұты бейгі клиентский менеджерлер бұт, он төт ұлысқа бар бұт, онна хақылы кәпсейлілер бар, онна хақылы етектірін өп, бұл қанды нюанстар балдыры ден, онна договор бұт, туға Это пенсионный, когда просто я гос, а я старый салах, он был пенсионный, то в основном карта я вам просто торгарон на основной момент на капсилер был. Начисление процентов, алтабрыган ден, урожай ден программа лах, потом много лор был, сайт там за баллы можно купить полностью холор, эти балганан, сюз брыган товар, эти были чайник полдон, даже холодильник, эти я ол баллар на тлых кохеп, Он просто доставка тогар это почта на тюльбе обычно. Но лихин холорит инен интернет на заказ тан от лехих кохеп. Холорит икит джаз, он бедра тан бибе плохтыр на сиен ригер, кем лихин рихтыр на сеп. Киндер им береде джоннор, это интернет клиент, мобильный бана, еще дюклендер болды. Он бу программа на холор бу, даже бу карта лахтыннор, это именно Россельхозбанк карта лахтыннор, мобильный банан, бескомиссионное снятие ден опций хол бухтыр на сеп. Мобильный банна, оча уже текущие карты ларна тут тухтран сюб. А на туран Аллах пуп барта уошарат балы ха болун, ханна раскола кирехем болун, кинди уошарат та на халгара. Эй, ха хай дайман уошарат чагар. Тием барам мод билинга курда электронный до тяхтурген кирех пти бихеп тяхка вине птигар. Вот тухтям икки раз бар, хеп эти колл центрнан эриенген тан уошарка кирех консеп, тан заранее записных. Эдеттен бирема. Эдеттен бирема. Он час келебинду, он бирги келебинду. Эбетер холор бо банга келенген эти тухка тух администратор бар биеха. Ол администратор конкретно бо хепка барын курдук талонун орам берер. Холор обычно кеч жасын нурга гарха нос болда. Тар талонун алдар гар. Оно бо администратор именно кеч дүрөн бо та бо жукусе куракка тух кайир талан берер бете. Именно түргенек кирелдерин курдук. Аны туран та билгин биегине жакчы көрөлөрүнөр эги хакы жоктарын багар бүтүн багар албактары болу аны өстө бир дана тек кайынгара тоо документтер надалары Отон паспорт, он на пенсионное удостоверение надо. Он нам бедер. Он обязательно, он тет Луска барбут, он на Пушкина 12, Ярославского 19 барбут, он на Каленгит заявка от имбирин, клиентский менеджер будет операционист от другой нумера бирихтера. Бу улустарга метиен он трох тарга. Улустарга метиен. Хэр корка калихтер надо был бадак поди. Ханна барбут, холору сельхоз ханна бар, но он трох тун сеп. Это хан клиентер. Он тон текущий клиентер, уже картлах клиентер, мобильный банан, он на бескомиссионное снятие опции на бат та тахтна уже бескомиссионно уступит. Устаркахта на гатте. Хама ирах улуску филиалга ханна баре. А то хама ирах тарлинской хандага люхме нюрба дию курду ирах устарга баллар заречне устарга бартер барбут. Сия вот там бути хасар декарен алжитав кетгар хия хамахта на вуд улягатир хам нас кетгар ситхини он на курук бути курдук жанга кемелехле кемелехе сибели амалы хидер кетгар багара вуд. Билгин биеги тохта булга бара вуд олкенитен хаяндану кесиокпет.
Hasser da ugus jan turan sergaxien tillangnan kyo ekranin tigar olorun iti uittaq chayni heha sanga kuni korer bolok taqtar. Hasser da tan kega edere küp kyo qallan sayngılı sılastın bu kabarı jekergenge bar bolok taq düğünü küngüt olu sintirehine bolun gen. Baga hanavun tirerdebin sanga ne deli hağalanna beni diyelinik 5 ayın 18 güne. Bugün kündük öreçler bit 30 gradus kütüye itiyer onunca kündten karıstana hıdjın, bergi hağıtın, helapeler gittin, gete hıdjın, onu külükke hıdjın gen ehiyakam sübeliyibin. Manna ilgitler bağlılar geye gırdı en kuru bertekay peredaşıları ıgıtağın, tuğuk kiyekan adalağın kapsiyigin, ilgitleri delbeğe tuhalağa kapsa, o loğ kayğabıl kalbite bütçe, barga mahtal bollun. Köreççü Nikona Figor Nikolaevich, Igor Nikolaevich ayıqa istiğine gardı. Sarsır derde turabın televizor bın kolbon, sana kün kelerin ketehen iti yüttekçe ihebin, sana kün beri elbeğ sana sonunları intirehine jonu kıtta bilhinnerer, künnağı ulam sağlana rehegi tüet ılır gıtnan, kün sırdığın kurduk sıcayan kirer, ühe bülü luha meyik nehelege sayılı kolayca iti kurduk onna oğur, Kohana yanıtlar evet bu şugaydı. Kündük ki hibitin ağabıdın taptallah kergemin Venedik Dimitriyev Hıtırabı künnen ağır delibit naha küske taptığı bit erenebit ağabıdın kergenin uatların Ganya Daniil Dechkovskaydır. Beha çürapçı hıyağa naha şuy bolla 9 tomtor 10 yuga Igor Filipov kayda demanna ihitnerilerin ıtalları. Eti kurduğut ehe hıqıt kaydaq bolla kündük araçılar. Suriye ngıt kepsen saha sere bittüğüne istiyağı onna hege ıhıqtarga varar belem ngıt tu ıhıqtarı tühöhe bülügüti. Manna hegil jittergetin ıtırgıtın keteha kalabın. Sotoro keminen namna olonko hıyağı bolar. Olonkoni skustu bıhıtnan andı dutahı mıgar taharı. Mannık sığlağ soruktağ besiyin sürbehi sürbe biris günleri ger. Olu beter çepyer bətinse namuluhugar ıgıtıllar uunhüz Rüspübülük etəğe olonka hıgar iki gün ustata 74 kulturnı sportivni terehen ıgıtıllığa. Ihıq jonun bihirener toq terehener boluqtarın Nürgüyana Romanova Ehyexanan sırdatar. Itık ıhıq ıtıllıqtaq parkatıgar tutu ülete tümüktenine, nehilekter, törbeler, tümsüyler, ıhıq kergellerin olboqtoru, sitiyleri, ihiti kumuhu oğurun kemnemet kılattırın kildirdiler. Ol dehin, Norot istoriyetin kerehete, olonqo ıhıqa kaydaq ıtıllıqtağın ulus jono sergete, ördeğütten küyder, keteher, dolguyar. Parkına tüm kerektere ölü üçün, ilerakın baranı kölgü üçün tutu bağıra turadı. Şehin anmanına kalsın şehinge. Hittana şehin bulu oldaydı. Bir kavuştu bakı öldüttürü göster buldu. Tir pritselerde de kordakona barı üreller, kötüller ona tuğuk bar ımpıgar çımpıgar diye kıhallarlar diye kımba garabın. Kördakona onunla sebik ki olur dolar manna subotnik, onun cattan ölçütleri güde bit, engseli bit hoçata ihilini alın kıhıgar kederler. Bırağını kulturnay terehinlere 5 ayın 19 günlükten sağlanıqtıra. Bükünten kinige sürüktenilere oyulur cühünür ege bıstapkaları turuqtıra. Otun 5 ayın sürbe sürbe bir günleri ger engseli parkağa tuz-tuz babalı haqqalarından bıstala soğuk sürün köyün küresler, ahağız körüyler ıhıq opsay kulturnay programatın ihinen ıtıllıqtıra. Nam oluğun granitse tıgar an artık pıtıgar ıldıstarı kürsüytten sağlıqpıt. Onu opsaya bu 3 gün ihiger kinige prezentaciyaların toq bar konsertleri terehinleri var. Nahtak pıtna hep 14 terehin boluqtağ. Ol higer 14 konkurs. Opsayınan konkurslarga zayafka baltıratı hınca olan tura. Respublika 14 iye olonko hıta sürbe belogunan toloru ulaqan John Itchat oğullar olonko kiyen kiyelitin toyuqtara. Bir uratı terehininin dıllı mağan attağ jırıbına jırılıatta kız buqatır diyen. Keren ardır kürestere bar John Körüydüger oanna sığınavlıgar taqsığa. Жарабына жарылатта кыз бухатыр ден атом бу нам улугун биркен туттар олон кохотун олон котугар олугуран оңолдуу конкурс болар. Бу манна кыз ого керете туга спортивный үтүнен кыхтага онна таланы көрүлөр. Же онда күйүс ок бул жар спорт терехенлери жан болгом тутунтар дектира. Сергей Толевич ыгык жонун көрүйдүгөр бу өбүгө оңулура кайдак быгылактык ытылдыктырай. Яко бу бурууну тери булакка бека 19 жылга бу кыскага мандат болууга, онуттан ыям болууга, онуттан баракатчылары баратын 19 жылга келендер мандан мандаты онуттан яны баралдырыр.
гаравут, оканеттен оттон сүрбетчелак рахтиитен агылыкпыт. Эрберде силовой многоборье культурный спортивный стадионга ыдыллар. Атын күрестер күнү көрсүүдүгө аттыгырсыздар 15 номердеги түлгөгө ыдыллыктар. Bu kurduk tetiminen duhovne kultura kılan çıpçağla olon kaygete kız kere nam sirigere oluqtonara kütüldüler. Onu hulubut üle John Sergey Öygür sanatıgar kalan Iraktan çoğustan kelbik yılcıtlar sonun köstüyleri umnulubat bügenleri ingerin yahtere. Nurgan Romanova, İnike Digir Şapkin, Sana Gün, Namuluha. İti kurduk namuluhugar hegeolon kahıgar barangı temiye kündü manı yıldız bolu kutun sep bolar. Okovun türevi künden ağıdelibin Nikan Timofeyevi 13 sahın tol butunan den darobay jollağ bol den ağıdetin ıtallar. Daroboların sağım jonugar hıhtar hağlamıttanın ağıdelibin nürbol oqtağı onna. Manna men nürbattan ilgi kelbitete nürbağı bol butu hıya qatıskaların barıtı manna ıpıttar ete barıtın kördüm çakşın haa çöy hıya bol büte bitken etebin. Anu turan biligin törüpütterge onna oğlarga toq Sus onna 11 klas oğulları gördü. Samay dolgutulah kem bolu durar ol kurduk. Egzaminler oge, ege, manna heyekotun setihini bağırabın. Oluq hama epetnistah kem horoktor 9 klas kene uyarakı tuttarsalılır. 11 klas kene me heyekı setihini bağıra kalabın. Bilden durar qas biddi oğa dolguyar manna törüpüt otun. Hamay öyü bile onna öyde bile nada bolu di sanıbın. Begini kıtara hasır daxsın birge bolar gıdığar mahtanabıd. Bilgin salgı biyekı nuç Çalı Taharını Larina Sukuyeva ıytıyağa ol kennetten ağı sanar çaskı heginden birge boluq bud. Begin Instagram'ın sengaren körüngden ıngıra bud. Utra ınvıka sıxa novi den dene kiren kördük kutuna. Oğuz interihine Taharılar bağlılar katalahını hegi YouTube'a me kiren körük kutun sep bolar. Beginden birge boluğun den bu kabargıtın ıngıra bud. Onu tıp bilgin minnigestik ahan reklama kemigar. Yeah.
Бүтүө сайыңыз асырданан сахам сирэ, хая бүкө бараттан туран ухуктан намну, үлэ үйэрэх сағаланын әрдэға болу. Олықтақ біремағы саңар час болы, әйгі саңа күн бері сахалы икіс тахарытын көрағыт бұ барытта ағағыз ипірге болыр. Әйгінден үтәтчі кілеге бұртақыва 9 час кәдері бірге болуғым. Манна ұлыс әлбәғ үлжеттер кәлбіттер әғарды болуқтын, бәғаға бейеқа үс нәйлек, араңас төңілі долу нәйлектері қол бұхан, үрің тунақ ұғығы ұстыбыт, үхіс сыла. Наға шүгі ебіт, бұ сылға араңас нәйлегі түріктеметі сүйіс түрдің сыллағы юбилейгер, анан үс нәйлек мұстан ұғықтаты өттен манна түрерділлер. Күнді доғырбуын сүрегі маңарын Дмитрий Степанов ғытырөбік күнгінен істіндік әғарделейбін, дұробай бол оғыларын сенірін сылағы ғыруйдарын қомолты дейіне біліме баға ханаларын толынлар сылығыбын, ұғынлық күғабын, сырылатшы ғылығыбын, күстәқтік әғарделейбін дебіт кергенін аңны ұғытар. Күнді балтыбын аммал ұғын ұлықтауғын қалың аймақ маңы кейтін Гоголе Варзалей нишінаны керхелер кеға тәр саман сайын сілігілән үрін түнлер күннергер қысаға болан айылан кәлбіт күнгінен әғарделейбін қаңалыстан әжейін Анастасия Соловьева ұйытар. Еті көрдік түрәбі күнін әқтірге әғарделер әлбәқтер оларын әйгі күнді көрәтшілер біт. Әйгі бәлемінгіт тұхуықты ден. Оты бүгін саамай күйас күн, бүгін санатабын 5-ын 18 күне, неделі біт күне, бені делінек саңа үлі үйрақ неделеді сағаланына. Салғы қаллан тұрғын білігіндер әбін. Саха сирин күні жылы кәтәң көрір кейін хитиндерінен бүгін Хасырдалты шағасқа кейін ұлыстарғы 11-19 күні сүрбәтөт сүрбағыз қырады сылас. Елінен әр ұлыстарғы сәтті сүрбә 1, күні сүрбалты сүрбәғіз. Соғыр ұлыстарғы 9-11 күні суанағыз сүрбә. Бүлі-бәлі ұлыстарғы 14-17 күні сүрбә 5 сүрбә 7 қырады сылас. Өлің әлін тардытынан 13-15 күні сүрбә сүрбалты қырады сылас. Арға ұлыстарға 14-16 күні сүрбәбе сүрбәтті қырадыз іті. Қалыман дегір ұлыстарға 12 сүрбәуіз күні 10-ағыз отут қырадыз. Жаңыға 13-17 күні 14 сүрбәтті. Құтығыларға ұлыстарға 7-12 күні 5-19 қырадыз сылаз. Чүкізгей көріппітігір ғасырда 6-6 16 қырадыз, салғын баттағаны әтті 105 мм ғатың әспет. Күністата көріппітігір құтығылыр ғаттыншы күндегі 5-10 метр түрген әқті лақ, сөңгіті соқ, күніхін жүкізгей көріппітігір сүрбә ағыз 30 қырадызға дие идеяға. Иті көрдің жүкізгей көріппітігір бүгін 30 градусқа тие, итиер отты ити кемнерге кейі тұғын ұқтағы әлбәқті ұйықтақтен әтелілер, оны тәңе күлікке жағдықтақыт, бәргі әғатын, әләбәғатын кәтергетін, олықтен ұмнуман. Оны тұманы күйас күннерге сөті өкеме хағаланына денеме әтелілер, әйгі өтуеләдігіт тұғықтыманы ме үлжеттергетін ұйықтықтын сәп болар. Білігін салғы әйеханан өріс бүбілікке сүрін сонына. Әрі әқпар Алексей Семеновқа мақтанабын ұты бігеге саңа көмет беретін салғы ұйтавын саңа тұрбұт көрәйшілерге үйте ғасырдынан. Сақы сетігер браты Алексей Онна Афанасий Ушницкайдар түріпті әбіт компьютеріні 10 юларын оңырыр тағарыр майтойна кампаниялара сылақсын үлеті қамынаға ұлаата онна кенгей тұрар. Майтоналар сылақсын боларын күрдік үйеретер сайынларар тәрәхендерін бұ аспы түрәбілге Якутия Мая история түмелге ұттылар. Саха олаттара Россия ұлған көраттарын бағалаң аны андай дүгі тақсарға бастықы қардылары қалуы яңор бұттар. Ол күрдік білеген Сингапур, онын Новай Зеландия күрдік ұлған дойдыларға кейіннемі дозысты ақтар. Бүгіндерге қаз дүгін ұстата жүкізгай көрапқа майтуыны кампания арас көраттартан бір сана ақтырым мүйен конференцияны үрдіктамыға ұйтты. Сегер нос ұлаты тұрыр, көкін дәріден аңға ұнен ұлыппыт, тоқ маңдық тәйім менеджменттен жанырға. Оның не өте ажақай айтыдан ері, бұйыл өте бәрін аватыр бұл бастық ұнен рекордың екі түгіл ұлатындары болады.
по этим установкам, он по доходам был. Санатан это команды кабанных тарехник и тенчо вон сетте султан сахаргер видылдар. Бастыгы сыйга, айти егену сөбілетчилері күйіз болан мұстубы тәбет боллақтарына бұйылды сылға 600 кейм айтоналар кітті бір сананы үлілетлер. Новай Зеландия Оклен Кортеттан сылджар Дэвид Дельгада сақа сергер үлілер майтона кампания бір джекарген курдук айымнелақты күлілері біт. Манна кейі оню айырына нәрі мүңгірдан макка, кейі бұйытынан үлінергер сайдарға күйіқ бары біт. Онан сақа хергер кәлбіп біттен олы сүйірдім ден бетін санатын ағасты кетті. People in three offices. Онтон Сингапуртан сылджар маркетула кайдыренчан, бейге кампания бит бремени тухалақтык, онна бирке атарарга кыгы берері, олус табыгастах, онна тухалақ ден санатын үлгенне. Меня зовут Анна, я из Санкт-Петербурга. Меня зовут Снежана, я из города Иваново. Меня зовут Инна, я из города Владивосток, мы все являемся управляющими офисами. Наш флагман – это Secret Notes, также не менее популярный – это Cooking Diary, Raven Hill, недавно мы выпустили игру Monostorm, и наша игра в мистическом жанре – это Riddleside. Мы хотим расти, мы хотим, чтобы больше людей полюбили наши игры, чтобы наша команда росла, и мы как раз-таки ежегодно собираемся в городе Якутске, для того, чтобы как раз-таки сплотить ребят, познакомиться со всеми поближе и дать очень много полезной информации. Майтона компания түрттәтчіте егері ола тартан бейдестері Алексей Етерінен сақасырыны егер, бұ айти егетігер сайды балысқандық баратурар дейір. Оанна біліңе үтчет компьютерінай ойнуыну айыр әрі тұхығар бұл баққы, бұ айге аңдайдығы ұлған әнекілеған өйдет, сұл сұры қоңыстан тардығар дейін Етері орымнақ. Мотивация бар? Мотивация бар? Хайдын бағараллар, аңдайдыны көріктерін бағараллар, әлбәқ білінің білектерін бағараллар. Он тох полла дебут. Хамгана тох полла дебут. Белере исиситтен тох бухтан балла була. Специалисты мира була. Ну, тулай така. Атын жоттан қалсуаққа, атын жоттан даша, бұдан жүдік оңырғы. Майтуына кампания тәрәхіңе сүрінден маркетин онына аңдойдығы болу тұрар бастың тенденциялар тұстарынан кәпсәтті. Сыңялан кемнерін ұлжыттар сақа сірін бастың кәрі сірдерін көрені доғыя сыңянан астынан тұғалақты қатарын бардылар. Аны келер сылға майтуыналар доқсын онына триумф құрды құлыған түхілгелерге, жонын сәргетін мүнерге білімдерін доғынан санатын сәкетті. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саңа күн, Джакускай. Эти курдук тапталлах жокускай корып путагарара сирдертен же туристтер мантан хайын келелері турдага онын же улсабытын биге олох қарысты растык тутах жаққа ден ыңырабына хегене. Эти хасырды бесин 14 күнігер бигіне хелекке бежимега Валерий Ноев ағуан хылгаран аллах ғық болан аста уан ансамбл ғы күрегар кытынна ден әтелеріне хоторы халгы ағығым. Үтеу хайынғылы сылас асырдыннан қаз бидді көрі өтші бүтігер, әйеха-әйеха бұқы баргытығар істің төлінне қағарды. Эпіргі ұтачы пилагей бұрта қава хегіннен бірге барбын санатабын бүгін 5 сыйын 18 күні бүгін аңдойдыға Құраны ұтарақ сұхар күн оны тәне мотоциклист күні біт аңдойдығының мотоциклынан білігін жә нәхелектерге еха ақсын әдір үтчет үрдер ақан болуқтақ оққы барырға жәбеленденерге ме мотоциклынан ұнжылатшы оның жә мотоциклы ұтар тоқ бар жону әйгені бұға барғытын әғарделейбін. Манатон үлжіттер балылар бүгін 5 сыйын 17 күнігер көнтік саныр балтыбын Павлова, Байышова, Сарданыны әйген бүгінгі өрілақ түрәбік күнінің іс сүріқтен әғарделейбін. Жолоқ бол, дұрубай бол, тапталы еніталар ән жонуң түріппіттерің, аймақтарың бұға бары бұғардаға күттіғалар. Барын ұғық тұғынан ағын іспіппін сетері ағым, үтеу хасырды 5 сыйын 14 күнігер бейгіне хелекке бәжімеға Валерий Ноев ағуан хылғырын аллақ ұғық болын аста. Уан ансамбл ұрғы күрегар күтінна, мәе қаңалыс майы балы хатын коллективін айын ансамбл қылан бірі хылла істің әғарды баргытығы рөтеуе сыңыланы деманна ұғыталар.
Карина Семенова. Шенгенская виза сюрбел тарасты дюга кюнгультелегерге кых берер сюрин документ болар. Манна Великобритания тонурады сюриннен Европа үгіз дойдулара кирес алчалар. Шенген визитын оттыра дене бейет Москубаға Санкт-Петербургера болбаққа манна Джакускай гамен оттыра қосып. Маннык әттаққа хим бир, тоғади таққа қолыбыра. Бұ Джакускай голорон оттыран болағаны ән Ариел бағат өлігін денсі. Қолыбыра бейге манна оттыра бұтығар 16-тын чын тіләйіп бет, антын премьерна 16-тын чын күрдік, антын Москва. Ағасылжын қолыбыра мен төтті хіншіні тілі әбіті мағаттырар бар. Оны отын бұл қолыбыра ән келе бара көте хүнің еген болыға де. Оның ән басы күндіңін оңаттырар болаққын өтті мәнен жүк үскөйге оңаттырар мен сына бар арыз бар істақ болар. Тоғыды тақы шынген оңаттырарғар ән 5 сыл хегер бұтар бағын суолын биометрия ден аттынар оны тұттыраған. Хәп олынны қолыбыра визовай центрға тегдаққына бір күнге Москва-та, Нөбітер Санкт-Петербургтан кәләннәрі тарбаған солын биометрияны өңе ұлалар. Үліхет кейхан ады болар паспорт, загран паспорт, хартысқа, үлілерін тұғынан қамнас кәмейін. Опысы кенеттен оратылы ба деніз қоғынна справкалар уанна картаға бір күнгегер 7-15 евролағы ден тоғылур справка документ әмен ады болар. Салғы страховка бігәді дінер пун үсігінен тарбақ солын тұттары биометрия. Хәтті әген үс сәтті үтін бір үләне дейләті кәрден. Онтан да әлбәқ болуын сәп, оны кімге қайдақты бәрінен әрден аңы қойытты беріқтерін сәп. Онтан бұл Москваға ғырттақ бұтына бігеге меңі үс күннен бердіттірі. Қандық дойдығы виза ұлбыққынан ол сірге қаянда оғын кем сылжы қанады. Холобор бірне делаға французскай визанын үз дойдығы сылжыр бұланнақ болақытына Францияға қаянда үз түйіннақ күн сылжық тақыт. Таш курдук тиган, это мен бәйәм ник тиган ибен холобра путешествуй дур, айныларын хәбилер жан, эмия холобра паспорт дәргәр әлбәк бағай виза, бәчә, тиген бар болғаны, бұ чақчы бұ кехе холобра тоқтур айныра биттен холобра әйеха 2-5 сылгеген берен кәхектерін сәп, эмия холобра стаж курдук ағалды. Әскетін Москубаттанлар болла қытына Джакускайттан виза оңырыр кенге әриен сұритары қытын, очыратты қытын сөп. Документтар ғытын тұттар бүкеткенне 2-3 әбітер неделінен визағыт бәлем әбітер бәлемі соқтен білер әлер. Карина Семенова, Арсен Степанов, саңа күн. Құрдық біттен бір интерехіне сюжеттер әйеқан аңдығы көрәшілер бітігер оңғылалар. Нұрауыларың білуге қапсағай ғыға болы, бәғі әден әтелілер. Ол бұт Сергей Каратаев, Гет Азия қапсағайғы соғытық чемпионы ұяғынығар бастата. Ол бұт әтенге сылжын өссі де үрдік сетігіленінден түріппіттері өрелілер. Аңдойтуға жақталларға сүйіс қарақтақ добаққа бастырыхен Тердон Төрдіс чемпионат жүкізгей қорыққа ұтылы тұрар. Манна Америка, Африка, Азия, Нидерландия бастың спортсменлері кәлін күптағы Олар бұстырығар аңдай дүйкеті бүлләк чемпионката Наталия Садовская бар. Кені сақасырығар қағыздары да болар, онтон бігігір күттар бұд Наталия Шестакова, Матриона Наговицына Европа атыттан күтталар. Сақасырыттен 12 гроссмейстер үйінен сайдан тақсы бұта. Күріқтігі кемегер 5 гроссмейстер сүрбе мастары кандидаттары күтті тәңінен оңен көрділер. Чемпионат өрігі спорт комплексігір ұтылы тұрар, бұйы сүрбе үскөнігер дері болу, онын баран көрің үлдзін. Мен материалына кіріса жақайын әренебін, оны Наталия Шестакова дағаны, оны беге кішіне нақауыт дағаны, қайда бағыры жоғын нақтығы оңыр қақтақтар. Наталия Шестакова беға әтасы құшықты оңырығар, білден тұрын сүрдіақтың ағында атығына мәр көйір болығын елағаты, қаста дағаны тәңнер болығын елті яғында бары, оны кіні көйігі тұрды атаған еті, Отон кеттерен кебисте апча. Анан Наташа динне бұдық туын көрдірді. Көйгі жұлғылағын,
Тата айыр куттахтара, сылгор тотынан бейхетінші саңа кенегені бәшәттетен тағараллар. Икі түхінші уанағы сыл түмігінен улуыз бастың литературны улуғынан аттамыда. Бұтығынан кәлер сюжетка көрі оң. Иван Аргунов атынан таты луғын кейін библиотеката таты қағыт редакциятын кытта сыл бастың кенегетін бұғарар конкурсы сыл ақсын терген ұтар. Маны бір дүділақтар бұд қанны бәшәттетін тағар бұдтарыттан тематыттан тұтылығы соқ кенегелері кытталар. Бұйыл 11 түгілін ұтылдар конкурсқа. Бейін 5 кенеге кейір бет. Конкурсқа кейір бет кенеге асынаванар кенеге исқоғаны. Истас көстүйте, библиографическай онна, издательскай, полиграфическай эрдебелер көті әппеттейре. Сау бастың кенегеті бір кенеге бұхары бұвар, күйі вақ бұвар, онна кейбіт кенегеттен көрін біз ауытта номинацияданар, ховыр ағачыр сенерелері ден, ұсырын мастерстыва ден күрдік номинациялар ананалар. Сүрінден тәрілікті историятын тәрілтелер кенеге тахарын үйететелер, онна бір дилан жынлар, ұжордар, чүгіз жынларын тұғынан әме кенеге оңырау бар. Оны тағынан айымне вақты күлелер итәшілер, ұчытау бар, методистікай пособия бары тахара бар, оны білден тұра қаяндағаны ұсыран литература бар болар. Библиотека үлігеттері кенегені олар сары тағынан бәйдері не тахаттыралар. Таты Луғығыр спорт сайдыдың сырдатар үйететтер апшесіне корреспондент Анатолий Мұрунов үліға сүрақтәмі тәрілтетін кытта ұқса үлілігер. Он биылтан бұл көрігіңізді басшат бақынеген әттін бәлімден тағардырды. Оны бұттан хорауқ күнігелер бәлі етекін бағыруым, оны бұл артығар яшылы ден күніге бәсәттен атақы бұта. Бүгінің әттін бұл кенділерлерігер бейірілім естенілер, оны бұл тақтыл ұғыттан аңбастан тақсы ұжым ұппалар, басты құлақын үшін әді бұл сүрі ашылар бұд бастығы жендер барыда. Оннаттың культура болын, спорт болын, оннаттың бұл дән спорттың тірегі кейі бұғытынан спорт тематыға манна алты әтті кейіні кендеттер бізім. Манна бәйім қомышсамын көмелес бізім. Оннаттың ханы үйін, чүгасты ханы ұлына бұл мүкенеген оннан хат абылды бұткен әпті. Мүкенеген ұлғанда қайған бұта, ол көрдің бұл республикаға ұлған конкурсқа оны тесіллаққа бастығы месінілін тұрар. Конкурсқа оны бұл қайыр бұл диплом. Манна бары тұтым аптадда ұрылдар жылдар, түрін аптаддар. Оныттан бұл тағынан манна бұл тағатты луғын бастың местелері дейін бар, бүкінігені мені мені таққаты күттіп бұтым. Үдда шуе манна қолы бұр атын ұстан кәрбек кей тағатты тұғынан жеппізің көлі бігі тағатты ұтық сүр, манна әлбәқ сұр ястылар, үшон әддар, әлбәқ туақтыр ойуыттар, олон қоғыттар түрәбесілдірі. Оның сүйәстен бігі отын күнжік маңдық өтік местемет нәхәл бәк, оның бұтыменлер оңыр бұттыры үлді ашуғай маңдық. Оның өті маңда еңдік бұл тағаттыр тұғынан тағары бұл бұттыры маңды ұлғандық хөбілі әбетін бұл. Каталық күрдік. Қасылайы бігіттен ұлғы жанлар бұт. Бастың ұлғы жанлар бұт бастың үлі Уар жанна аген ұрыққынан, тәм біленгенен болғана ме үтілі әулеттер, әлбәқ заслуғалақ, таттыры, бақы республикасы, әлбәқ үтілі әлбәқ жанлар кем қаған үйбілігі болбуды манна. Сылай түмәлдер. Манан көріндәті ұсқа білеті әні ұталдыр. Үрін тоқыққа сылай маннан құрылдыр, бұл әтті ғылтан ғалабыттыра. Бұл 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 19 кеме кімне әбілі үйділі бәті манна бұл. Оңы құлдан үшебәті хилі әджір. Үндіттен бұл әме Ұлы ғайбыт ойымызға еме өледі әғылығар маңның әме кенелер. Бұл өледегі жән тоқ қырам болар. Тоқ бар
данный барата маннаты мүллер элбак оны кинети библиографтар хөддаш дүлләннәр маннык баршулы таһаттылар Сақа сүрін сұрияшыларын сөйуға ұйыппыт конкурсуғар икітігінші онағы сылтымегінен татты луға бастың литературны ұлыс үрдік аты ұлбыта. Бұқырдық иет ұлбігіге ұтық татты луғығар, айыр үлім сұлғаныр ұлдар бұд бір дүйділі ақтар бұд кенгелері кен арыңа тарғанан Джон Серге сенәрейден бейре білін ұлалар. Парасковит Таринова Василина Кентьев саңа күн татта. Ирин Энгер улустаргар бар музейдер иккердаларгар ытыллар сыл бастын экспонатын бұхарар күрек бұйыл чүрапчыға ытылынна. Күрек иккітігінші 10 сыллаққа Ирин Энгер музейдерін самоғылыр көгілір сыллақтар иллен бұйыл 10 стегілін үрдік тахымға болан аста. Элинингер улустаргар бар музейдер иккердаларгар ытыллар сыл бастын экспонатын бұхарар күрек бұйыл чүрапчыға ытылынна. Күрек иккітігінші 10 сыллаққа Элинингер музейдерін сомоғылыр, көгілер сыллақтарылен бұйыл 13 түгілін үрдік тахымға болан аста. Күрек сылтан сылқытта читал бән тахымыр дәнер. Ол күрдік бұстапқаға 10-ақсыз 19-сыз есағанаға седақ экспонаттар тұрдылар. Ол егер таттаттан көленіттен көленіға берілен келбет кинәз қортуға, сотты музейдтен ұрғыттыр ұстолыра 10-тонда атын арас түн бұлыргі экспонаттар Джон Сенәрейден ұлылар. Экспонат бастатан тұран уникалды әдеқен, үшілеттіққа сеналанар. Ол күрдік кене бұ көмешкенер экспонат седақ болуқтақтен. Седақ болуқтақтен. Оныттан екейінен сеналанар бұ легендата мен үшілеттіққа іс қоғаны. Оттын мене қамлас нөріктейін елеген түмеліттен Надежда Авелева түн бұлырғы библиенелді кәлпет. Бұ седақ көстілі экспонаты Сақызергер 17 сұяға Ағабыт Иннокенти Венеминов елді кәлпет болын сөптен музей лөеттері сауалылылар. Оттын рұт болағына бұ циркуынайдарғы мастырдақ болалар. Әп олар барытын үйеретін, бұ маңына барыты қануының ең барытын тұтуғалылар мәне еме қолыбыры болбат. Оныттын бұ анараты әйті бұ циркуымны мастырдыр оңырбұт болықтақтыр ден қайыбын. Татты Чүркеуған Атырбұт музейттен жүлейін елегер кенәстен оңырбұт Николай Абрамовқа, ұрақтағы Николай Первай тұттырбұт нағырадатын құртуғы албыттар. Чүгі историческі құртуғы Өлбенованың Чүркеу музей бәліқтен тұрар. Оның бұ құртуғы дегер әлбәқ историялақ. Гер кенесалы бұдыңдар, күлігілілі әбеделер өттірі бұғын ықтақтен ұласқы жүдейге барты тұрар. Бұ құрты қатығыр сұрыллаға дәр түгінші ағыз сүйістеден 5 сыллаққа есағы сөйді құмы бұттары неген Абрамов Николай Тихановичке берілінеді. Мені олы дүгесіға қалбыт құрттық, оны бүйге әбетігер семені пүймешке берін қалдар бұты. Бұ күрдік аспыт кемкерігеттері болын сылджар седақ экспонаттар сылттан сыл кемтен кемі астаған ақсын. Солталыра үсі дерінген келер көлінеға өбекелер біт историяларын сырдата керақсеті тұрғықтыра. Айтелин Семенова саңы күн чүрапчы. Саман сайын келбетінен оны тұнақ ұқықтарынан түгінші 1917 сыллағы бұпыстыра ғарделі бет, бітер біппет отып бес сылла, бағы санағыт барты толуқты нәғірдені күтті қаңалыстан Ноева ұйтар. Күндіттен күнді тапталлақ семетен Аразалинаны түрі әбік күнен нәғірделі бет. Ден Россия Амдойды Олимпиада чемпион қыта болы үйінергер жолы ғойдер сағы сыллығы тұрубы тәбәң әң әжейдерің бұраттарың келдер. Бұ хасырды бігінен бірге болып күтігір мақтанабыт көсі қадері.